pana. Tapu to chill. Le 2AP Male, Fai Yaso Serenaders. Asuao Felicia Micaele. Le Matangi Vaisasai. Heavy Tamba. Rosa Bye Bye. Le Rosa ha, il fatto taulang. Le tele o nisio au fai pese ua le masino I lungo o si fofongo le aturu le 2AP. Bako uri ka pagi kuira ba fa ba yar 2AP ya mokua eia. O bako ia I ko e lau har fa sa o ko le tena 2AP mere ia. I hon mere inga le moya le poetry. Remle. Au mi ki le 2AP. Fia o folofa mfantalofa I lo tanto wantu no o ia ile ni fo I tu la le taiao ia me se fo I le ni a su fo mo le ni taiao fo ia ile lofa mo le anga le le tua ia o mo fai fo I ona tanto wa le mai le ni a su fo mo le ni taiao fo ia ile lofa mo le anga le tua mo fai ai ona te ina mai ai lo tu se fo la le ia e me se foi ia ile nei tai au fo ile lofa mele anga le o le tua te mele wanti ale tau to mele nanga la wala le o le siu fongo Samoa le 2AP ia le nei ua to e loa se folo male 2 minuti ona tale o le itu lai fitu ia le foi ua tatu ye le matanga o le nei aso male nei tai au fo ia le tau to mele nanga la wala leo abena ona te itoluaina ma le mamalo si tanto wantu no o ia ile ni fo ia so tofi lo se fulu male iva le nei o me lo afe lo se fulu male lima fa malo fo lau fa malo le onu sa ita au manuia male fo mai fa nunga le nei o le nei tai au fo fele me lo e mafuta mai ai ia I samonei ia I so se vai ngol tanto wantu no e fa antalo fantu ia le tanto pon clambe o le talo fa Samoa ia ile nei vai ngole taiao ia pe au masane o pufa Britania I taiao mas uma good morning ia pe ona ia ile nei taiao fo io e vi ia le tua o mai al tatu te ulango si ma le tatu tapo inga ile nei taiao na tatu fantasia ile ngango le tua te itoluina mai tatu ia e ala ile tatu tapo inga le taiao pe ona saunia matampena ina ia elana au na ia le sunga I le tausimtanga wenga o le kanesia me tutisi mai santau I le motutele I sala fai ia fa malo tai au manuia I pa anga uma le tatu wala leo ia o le ni tai au fo o to e los minuti o Natale o le tu lai fitu por kalame masania ia le tautom le nanga la wala leo si fongo Samoa le 2AP fa penona te ituluina male malo le tatu wa tunu ile ni tai au fo o le tos ful 5 minuti le tu lai fitu ia fa fonga I le tatu tala o le tau
pe ona saunia matapeneina le official va aitau ia e fu ai foi tiu te mga loenga lo tātou atunu ape na ona iai le nei a setofi ia a me se ai le wa mata ona tātou iai le fai unga foi ia tātou savali tu foi le fai unga le nei masina lona lima o le nei tausanga ia vi ia i le tua ia wae ele mawhai au na tātou te ena ia ma tātou tu e sea foi le anga leima le anga lofa fai pea lo tātou tapa au sili le langi ia mo i tātou e whapenao na te itoloina ma i tātou whatalofa i nei o tātou viewers ia e me se foi o nei o tātou paanga ia mafuta mai lunga o le tātou Facebook page ala le tātou Facebook live ia tae o manuia fel meolo e mafuta mai ai ia i le porgalame o le talofa Samoa ia i le ni vaenga o le tae au ia o le foto a tae au le asutofi matou i Samoa nei ia o wa ho atu fo i le tautom le unanga le tātou wala leo i vaenga o le kolope ia i so se vaenga o le kolope e ala i le tautom le unanga le tātou Zino app ia mwhai hei ona e maua mai ia tātou whaasalaunga porgalame whaanga solo ia e me se fo ia i lunga o le tātou Facebook page mawai ia nisi o tātou talafou mai vai whanua ia mai se ai nisi o tātou porkalame i lunga o le tātou wala ata a le TV iwa ia whapea foi le mnanga masani ia matango fia lava le nita e au i lau tau matau i ai ia le foi na mon mawina na palasi na timu i le tai au na leila ia me se foi le po na po ia o le nei ua tātou i fo i le nei asu fou ma le nei tai au fou la tau ia ia tali tonu o le tau mwhai mailo tātou wantunu o le tau mwhai mailo tātou wantunu ia la tala atu tātou leina lua tasi whalua lua ia a mai foi le whatalofa le tātou wantunu ia i le nei tai au talofa le wala au talofa talofa lava ia tai au manuia ia soifua laulelei i lau whakalainga po lau whionga tufonga mau kwa ngi vaenga le asu le whakalofa masangi lava ia mana ia mua ngā waku le whakalofa au aunga aleali i olo whapea ngā aunga ngō whakalo ma whawhale le malu iso se whaikauranga e fia i kukongo si o kako akungu ngō umawhioanga whakalofa aku hoi ka mama ki ngā makukua whakalofa aku ialo ma whangau whakalofa aku hoi le au whainga luenga rea whangau aonga whakalofa aku hoi i kampangi ku kongo si o kako akungu ya whakalofa aku lai i kako ofisa malu ia aftai i kausala mamangai o le mauka ya ai le ngaka foi leo pa anga masang le ai nga sangungu le ngongu makua ma le ngongu laiki alo fa piama i malua ya me se soka ko kinga makua le kako wala leo ya le ngaka foi leo ngai ko va finge fo pai le falo lo ia ya ma lo le usua ma lo le ngof kalo ya o fa kalo fa kule le ngai kai au ia o kako mo ko kaua velava o le lau fongo fifia ma le makaka moni ia e mama ai ngia venga mangi makianga ia wai fo ise o lo mo wai makianga ma pangongo ia ia ile file muoleli ia ile pa makanga yo ko finga ngalo ia ia awangi ave sele mangoleli ngia kai ko ruai nga fe au manga ruenga ya ako nga we ma uale le ko lo pakalo fa ku nge ba ngo kai au ya tai man via mo malo ya ele mfai ona fanga lo ina tanto pa anga masani ya ya me se fo yo le mautou ave ya ala sunga fo i al pa anga masani al tanto ala leo ya le si fongo Samoa wa mal nei tai au ia o le foi wa a maka foi nga fua ku fe au manga luenga ngi as mana ia le manga ia le paulo la ia a wa fai foi singa malo longa la ko ni yo
Ia wa le na mo mau mai sa le aula ma ai o le sa e fai la wasina te le o le to anga le na e te ngalue ai ele te foi ioi kama mau manga la ve si mau manga ki le na ngo ko lo wali ai re so ngo ku pu e le ku kalami ele ai ka lu fa ngai ka uso aku ngai ka uso wa ma ve mai le ki munga ia sa ngao ua lava la ele nga va ko kali la walo i fo inga yo ka uso ya ma fa o ko ko se vai la inga le ofisa ya me se causalo al moka io o tali le sua ya ale nei ofisa malu no fo fa ele de anga foi ya me se foi o le te mau ainga le night o to lo ele o enga lu ai ya o fo ila vale ali io moni o ila vale ali ya o le ala wa uma fo inga so le pule masale au ma so ka ngoma e ko yo mai la ka uma fua ia ma ia o kulola ia pu e mai le nga wenga na nga lu ai yo e upa le pua ia langa o le fo e wa pongo fo i vai o pa a so ka ko pa anga o le ka fo wa ku se solo kele wa ko fa manga ku e ka ma na ia a wala ma ko ma ko e aver ka ko ka vai o ka ko wala leo ia ma ia ke le ala e pe o menga o le ka fu ku ia ma lu mo io ya a wala ma ko ki sabali ma aver ka vai sio ka ko wala leo ya o le ala leo la valeanga mo i malai ko kongu sio ka ko mo e longo pu ali menga kupu ma mele kupu ma menga ka kupu ia ma menga fa tenga mo ko mai kupu ia le pe o ko yo lo mo pe malo si le wali nga yo ya ole ba lo ke kilo nge i lo computer yo ole ai ba un ka mai mangong ai lo fo ya ngi la ngonga mangi manga ku pe a pe o so mai lunga ya le ala bo ka ku ele fa kuskusia ia mali ia o lua kama ku ma kama pai fai mali mai o lu finga ngalo mo te langa ule ke maka ko ulu ma ko ko ngalo ma lu ma ko ko abai ole emo mai moli pe me ala moli po se moli mu po se moli sama ale emo mai moli la ngulu o yeso ne ya fa dai mala mai yale i lo wala le emo wal moli la ngulu ngam kai ku ile wali nga ya o la nga ku ile wali nga ya fa dai mo malo ya le ka ko ma fu ko pe ngi tanto ma fu te pe ya le yo le ku mo so pinga ngalo mo nga dai awali fa so fo i lungo e a fa fong sa mo ka ko pang mang yo kele ngi wa ngole aso ya fa dai vala mai fa dai mo lo sa fo il tanto por clame mo malo Manuel Taiao. Ya, felo ai pea. Io inicio tato pa anga ia ile ni vaenga o le Taiao pe ona fa fonga mai lo tato wa tunu ultamai a mo malo. Ia ma futa mai lava ia mal tausi mal ia pol fel to foi. Ia ina ile afio anga fale asiu. Ia ile nei fo Taiao fo ia pe ona ia ta ua mo malo ia le na fo ma matalia ia fe au masani o le nei Taiao. Ya me se fo yo le tape na yo fa na ya onga ya ta ya manu ya mo malo ya fa talo fa tu fo ya mai lo longa o ma futa mai le moteli sala fai ya me se fo i fa malo antu ya le sunga ya lanu manu ya o le sunga ya sale aula ya fa be fo le sunga ma soe ya le nai malanga tu le moteli sala fai inisio tiuti masani le tatu wala leo fa bele tatu wala ata ya mai va i fo ka manga yo aku pe anga ko iki ka waku ngi ka ya nga waku va usu ia e to ese fulu minuto na tale le tu la fitu ile nei taiao mai alfa vivianga ne mele avo besa le kolisi o avele ia fa fonga ia tatu talo le tau
O si mai whanwhonganga le tātou mantunu o i le tātou tala o le tau. Mea bea na sa unia mtapena ina le ofisa o le vaai tau. Tala tau mo vaenga o sa mo whamawina le ofisa o le vaai tau le tu lai a whalerima i le tai au nei. Stofi lua se fulu maleiva o mea lua fe lua se fulu lima. Winga o le tau, o au susua se vili o le mta upolu o lo o fiti ai pea Samoa ma e au mai a hao manai timu e awhi ai le atunuu i nisi o taimi. Tala le tau mo upolu vaenga matu i sifo fale faa pia manono. Mole so, e le lei winga o le tau se ia vangana i timu pupuu e iai. Vaenga sa e sau te sifo alipata sa fata si umulefanga. Mole so, e le lei winga o le tau se ia vangana ai timu pupuu e iai. Talo tau mo sa vai sa e matui sa e sa le longa sa le aula. E le lei winga o le tau se ia vangana ai timu pupuu e iai. Matui sifo a vawa sau fale a lupo. E le lei winga o le tau se ia vangana ai timu pupuu e iai. Se vainga i saute palauli lata ne iafu mole so. E le lei winga o le tau se ia vangana ai timu pupuu e iai. Tala tau mo ngā tei whale o Samoa whamawina i le itulai a whaleri mai le tai au nei la so tofi a so loas fulmari vau me lua fe loa se fulmari lima se i au lia le vai luanga o le pole a so tofi. Winga o le tau wau susua se vili o le mta upolu se vili mai sae o loo a fia i pea o ngā sami o Samoa. Ngā tei whale ma o ngā sami matu. Mole aso e angile mata upolu sa vili mai se sae se fulu i le se fulu 5 kilomita le itula o ngalu e tasi te si male 5 i le lua mita le mawalulunga. Ngā te whale ma o ngā sami i saute. Mole aso e angile mata upolu sa vili mai se sae e se fulu i le se fulu male 5 kilomita i le itula. O ngalu mauma tasi tesi malelima i le lua tesi malelima mita le mawalulunga. Tala o tai mo le atunuu o le taimile nei o lo o pe ele le tai. I ele fuafuanga o le toiva minute le itu lae valu i le tai au le so le a sua tutu i le tai. O na toi pe ele leo le tai le au auli i le toe luas fulmaleona minute i le itu lae tolu. E au na toe so tu i leo le tai le luas fulmaleona minute te le itu lae valu i le po ana nei. Here is your update of your weather forecast for Samoa, issued by Samoa Meteorology Division at 5:30 a.m. Thursday, 29th May 2025. Situation: a moist easterly wind flows remains prevalent over Samoa with associated cloud and a few showers affecting the island at times. For Upolu northwest Falfapia Manono for today, fine apart from a brief shower, east-southeast Alipata Safatati Umuen Lefanga. For today, fine apart from a brief shower. For Savai east, northeast Salelonga Sale Aula, northwest Avawa South Falealupo and south
Balauli la Tanea for today. Fine apart from a brief showers. And generally fine apart from passing showers. Here is an update of your morning marine forecast for Samoa, issued at Thursday, 5:30 a.m., 29th May 2025, valid until midnight Thursday. Situation: a moist easterly wind flows remained prevalent over Samoa's marine waters. Northern marine and coastal waters for today: easterly winds 10 to 15 km per hour, waves of 1.5 to 2 meters. Southern marine and coastal waters for today: easterly winds 10 to 15 km per hour, waves of 1.5 to 2.5 meters. An update of Apia's tide for today. Right now, we are in low tide, and there's an update 8 more minutes to 8 in the morning will be high tide, and then low tide at 2:34 p.m. and in night time is high tide 28 minutes past 8. And that is your update morning forecast, weather forecast issued by Samoa Meteorology Office. Le nā pēo na whawhunga mailu tātou wāntu nuu ea I le tātou tala o le tau pēo na saunia matapena ina ea mātou fantasia ea mātou ina mai le ofisa o le vaa I tau ea awa fo'i le silafia e lo tātou wātu nuu ea I le nei fo'i vaenga o le taiao. O a tāle fitu ea I le nei taiao fo'i le lofa maleanga le lei o le tua ea pol kalame masani la vai ale tautua male unanga la wala leo si o fongo sa mo le tuwe pi te toluaina male mamalu whafonga mai o le tātou wa tunu ea o si mai al whafonga anga le tunu o tātou tala fau ea mai le vaenga o tala fau ale tautua male unanga la wala leo le si o fonga o sa mo le tuwe pi. Whaafafonga I tala fau ale si ufafonga o Samoa le 2AP I lunga o anala leo 5 fase fulu amo wha mo tasi o fitu tesi male wha iwa tasi tesi male tasi male wha mo iwa lua tesi male tasi ma lunga o le Sino app ma I moa I ai I lunga o le 2AP Facebook page male ala ate ale malo le TV iwa le si ufafonga o Samoa le 2AP. Tala whalapa li whaafonga anga le tātou atinu u ai alo mai au se whaapoponga o tala whau mai vai whanua. Ua talia le awhionga le ama malo le malo I atu e male li whanua wa ale toa soa lau vi le lua. Le whautuanga le awhionga le pale mia I awhia mena o mimata awha. Ina ia whaata ape le pale mene. Ai alo le atinu u I lana whainga palo te tele. Ina ua le mawhaio na whonga ina le ulua I whaitaunga o le tula whono tau wha awhia le malo mo le tala whaatatau le tupe. Tau sanga wha le tupe lua whelua 5, lua whelua se furumale ono. Ua tu uina mai ai fo I le fina ngalo le amalo le malo, o le ua wha mawina I tūlanga lua ia le whautuanga, ma o le a wha awa wina pea, le tau aveina ma le whaafuina o le malo I le pūlenga wha atonu o iai nei, se ia ulia le tau awhianga mua, a le whono a awhai tūla whono e tūsai ma le mta uputolu se furumale lua pui tasi, ma le mta uputolu se furumale tolu pui tasi, o le tūla whono whaavai o le malo tūtu atasi o Samoa. Ua whaamawina le sosa I tu whaasawa Samoa le isi a whia ngonga o le tau I Samoa la vaia. Ua ta ua le whaititia o le awhai o le manulele o le manumea I o tātou lau whanua. Ai o le manulele nei,
e whaapele tele ia inei tua a aua o aso watuna i, o le tāsile nei o whailonga i loa i Samoa, o lana manulele o le manumea. O le whaawawina i peo na whaaleanga ino le si o manga i whaalablave whaale nā ture ma fo mai i whaatinonga tangata. Ua tau le maua i le manumea se no fuanga e saunga le muai, ma ua iai li taritununga, ua sola le manu. I se ata pupu una tu whaatasi ia le sosa i e te whaasawa sa mua mana paanga, e whaatatau ia latu sa ilinga le nei manulele, ua ilo ai le isi taunu unga e matua i whaanoa noa i loto. O nisi o le tātou watunu ufa apea ai ma le tupulanga la lova oa. Lātou te le iloa fōlinga wa aia o le manumea, talu ua tau lewa aia. Ai o le vaenga le nei o le soifuanga i Samoa e iloa ai le sootanga o tangata ma le si umanga o le tele leo le silafia. Ila au ma o i mamanu e patino i le tātou watunu u. O le titi fo i le silafia, ua whaalia se pepo whaamtalanga mai le sosaiete, o le mafuanga le nā e whaawawai peo na whaia e tangata whaatinunga, le talawhea ngai e peo le tātou wina o la au o lo o whanga i aile nei manu, a toa i male ta whana i no manu lele, o lo whaasolo a ua onga, ai ua le mapo i lava fo i male sa i linga whaiwhai pea a le sosaiete, whaatasi mana pa anga le tau mawhai e whaatu mawina le si umanga, ma meo le natura, ai ile teimetasi e te atuai, isu inga o le tau. E to tele atufa na wolo no foi Samoa nei u filifili le au le manu Samoa la i tipo le tuni manu Samoa le o malanga i fiti mo le tamusanga la kapia le tulangi le Oceania mo ila tau ila lo le luasa fulu tusanga le matutua i le pepo whaamatalanga ma le kapia Samoa o ta uai to se fulu ma le lima ali i talavou o filifili mai i kalapu le tunu u ma le to se fulu ma le toru na filifili mai i tunu i fafo ai o alo lava o Samoa. O le ulua i taalunga le manu Samoa la Haiti na taa aloai ma le au mai kānata i le asou. O le asunga fua a sau nei o le a taa aloai ma le au mai tonga, o na whaai ulea i le taalunga muli o le a taa aloai ma le au mai fiti i le asato nai, le asafito na masino yuni. O le au la le nei wa filifilia, e o fiaile li o Paul Wolf Mosoe, Harry Hanipale, Kai Pule, Komi Tuitea, Konstantinos Moananu, Jonathan Apelu, Faletui Fifita Tupa, Totoa Junior Auvaa o le tasi leo kapiteni, Arthur Solomon Moore, Tasesa Junior Henry Volkman, Simon Ne Manisuma, Yerome Tau Ili, Charles Fuimon o le tasi fo leo kapiteni o le au, Genesis Yuli, PJ Sua, Corey Leo Mangajan, Eletise Ese, Talalasi Kos, Nayo Lalawa Fiunga, Peneli Opetai, En Hagari Puaba Pepese, Penese i Jerry Sally, Tony Kaisalika, Sevtalanga Peau, Vaaiva Vaai Wolf, Charlie Salivao, Christian Lealofi, Mama Anai Male Wai, Ole Puleng Ole Au, Fuimono Au Matangi sa Pani Bomare, Ole Faya Onga Ta Iuru le Nao le Tātou Au, Andrew Fusi Williams o se tasi o Faya Onga Langolango, Puli Angatele Faafau a Mate o se tasi fo o Faya Onga Langolango le Au, ma ilo po tu lavasa o ia leo le faufautua, Apollos Paramoa o le fo mailea mo le au, ma Harry Jr. na Ryan o ia leo le taitai malanga o le au o le manu Samoa la Haiti. I talama le Pasifika, ua le ipotia e le tio whaavau malua New Zealand, le o atu le fitu se laulua se furu mo le fitu. Tangata ua maua i le whaamai o le tenki fiva po le fiva o pona iwi tutono le atunu o tonga, Fasa lau se furu ma le fitu i la tau mai le moto o tonga tapu, ma le toa tele o whanau e o atu li toru se lau se furu. O i la tau o lo o au mau i le moto wawau i le atunu o, ua mau i le whaamai o le fiva o pona iwi. O le wa le manofunofu ai le mtanga luenga o le soifua malolo ina i le atunu o. Ai ua whaasolo a la tau ngā luenga e whanai nai no fuanga ese o le atunu o e me se lava i ofisa maonga, whaapea fo i manofuanga whaitele. I vaila au e tinei ai le namu i le atunu o. Ua whaapamafa nei fo i male mtanga luenga le soifua malolo ina i tangata umo le atunu o, ina iano fauta, i vaenga umo te tauna la tau whaia, mo le tuma malau tele. Talafona mule nei vaenga le aso manuia tele fuafuanga o whianga iai, masio tatou atunu o. Whaafafonga i talafou le si ufafonga sa moa le 2AP i lunga o anala leo 5 fase fulu a mo, wha mo tasi o fitu tesi male wha,
iwa tasi tesi ma le tasi, ma le wha mo iwa lua tesi ma le tasi, ma lunga o le Sino app, ma i moa iai i lunga o le 2AP Facebook page, ma le ala ata le malo le TV iwa, le si ufafonga o Samoa, le 2AP. Whaafonga le tātou wantu no o ia tātou tala fōu mai vai whanua ia i le nifo i vaenga o le tai au pei o na saunia ma tāpeneina ia ma whonga i nātua le sunga ia ma tawaina i sa anko le vaenga o tala fōu wala leo le siu whonga o Samoa le 2AP o se furu minute leo o te aile i tu la e fitu tau tuam leo nanga la wala leo i le nei tai au fōu whaatalo whaatua i tātou pa anga ia me se fōu i o le nei tai au fōu ia i le whaafonga mai alo tātou wātunu. Ia e me se foi whaantalo whaantu inisi o le atunu o lo mafuta mai lunga o le tātou Facebook page, ia ma le tātou YouTube channel, whaantalo whaantu i Bobby Alu, ia i le nei tai au. Tamatasi losi, so i fo manuia lo uso i le nei tai au fōu, ia tai au manuia, ia whaantalo whaantu fo i ati oi le uso. Ia i le nei fo i tai au fōu, manuia fo i le tāpenanga i ngā luenga, ia me se fo i tiu te o le nei tai au fōu. Tasi fo ngali whape mai tai au manuia i le maleifua mai o lausunga ma le porkalame masani, a le tātou wala leo po le alata fo i o le TV iwa. Ma lor so i fo manuia ma futa tupea i sa angaisi umu, ia tai au manuia tasi, ia e me se foi ia le ainga o mafuta mai nai sa anga si umu ia vi ia le tua io le nei tai au ua tele na husu le to tele i tiu te foi manga luenga ia me se ai ia o le whanau ia onga ia man te foi o na whaile tiu te masani a nei matua ia ma le momoli ina foi o nei whanau ia mo le lato wa onga whatalo whatu foi ia ma whamalo atu le mtanga luenga o leo leo ele la tu fo inga luenga i tai au uma ma so uma ia tam fai le fa so ina ia le mamalu fe malanga ia le tunu tu langa fo ile o le tam fai o le poloka na fai la fasina poloka le awala ia ile nei fo ia so ma le tai au ma so uma ia fa malo le on sa ia fai le naite ma futu mai lunga le awala fo tuanga masani lava ia tu inatu ia le tanto wala leo ia me se fo o le tātou wala ata e tuina tu pele fautuanga ia mo le mamalu le tātou avta avale whatarofa i nai a tātou avta avale lau pasese ia ave taxi, ave pasi ia me seo lau pasese malu ia ile nei fo i tai au whatarofa i moteli sa la fai ia ile malanga o le vaausu malanga mai le vaa mai le motele i tumua nei ia al malanga tu fo i o le vaa le na ngai atuai ia le tātou atunu ia i upolu nei anga ia tu isa vai pa malo atu ai le pulenga o vaa ia me se vol tanto company vaa le pulenga o wafu mtaulanga fa malo le on sai malo fo ile tawanta ile tautu ai no malu fe malanga ile tunu i vaa i motu e lua o le te alefitu te tali tonu la wa tau no i al malanga o le vaausu io e fa malo le on sai malo fo ia le tautai ia ile ni vaenga o le tai au fa pena lava ona tai tolu ai na pea ma vantul fantalofa nei o tatu pa anga masani e pe fo yo na vala o mai ai ale tatu pa anga nai fale asi u ya mo malo ile tai au fantalofa i tatu pa anga masani ea o lo o faiona mafutu mai le ni tai au fantalofa tina ya lita ea o le pa anga le tatu vala leo ile mo faiona ona misi ea lana vala au mai ea e misi foi ea o lana foi ia titalo ma lana foi tautua papena lava ona manui ai ia le ala leonei ia ile tulanga foi o le tautua ina o le tatu watu no fatalo fatu ia sale aula yo ia fa be mai sale aula lo o mafuta mai lunga o le sami nai Venice Italia i Samunda ola ia mama o le melo mafuta mai sale aula ile nei tai au fo ia fa malole on sai malo foi le tawatai ia manuia le malanga manuia foi le fa moe ia o lo malanga toile mo tutele sala fa inisi fo yo por kalame fa titia ia ale tatu wala leo male tatu wala hata
Whaatalofa tu foi ia ele fionga ia misa tai au manuia lo fionga misa ia ile ni vaenga le tai au ia vape mai morning Dwayne malo le usu ia fa malo foi ia tatono le na foi bota pena mai ia la fionga ia ile tiu te masani ile ni vaenga le tai au le wa tato tu lata ile fa maluina mal fa na tuina o le tato tu tasi ia po le tato wa independence tu langa lela ia ile fai unga le vai aso ia male anga ia tu foi mo le fa mana tuina o le fo ia so ta ua le tato wa tunu ia le ala na ia ile fa si silanga foi le le mtanga luenga wa onga ia onga ia me se foi fa la pot putonga ia o lo o fu sa mavali ia au mai ia fa mtalanga foi ia wa onga ia e fa mo popo la ina le tato mtanga luenga wa onga ia ile te me to la wa savali ia wa le tato wala le foi ma le tato wala te fa penau na tu sa wa tuai ia tato fa sa le launga ia amata mai lava le sauninga amata ile susa ia a me se foi o le fa mo tele ile asunga fua sful mal fa minute le wa te ai le tu la e fitu le wa ma fatasi tu foi mal le sunga ia va ai mo na fusa ia ile nei tai o fo tai o man wi va ai ia tai wi pa lo le usul nei tai au ia lau sunga tupai ia fatalo fo ile fa fo bai le tatu tinu ia ai mai se ia o le la velo fo o le ua usul nga luenga matiu tu nei tai au ia malo le se fo mau malo fo ile lang ia mama nei tai au ia twin ia ale fo e mata fo ile anga mai le al tele nei tai fa sina pisi ia se la fo yo tu langa masani ia wa fo ia le usu mai ile nga luenga ia me se fo yo nai fa na ule molina mai ia malo ale usu nei tai au ia ai mana yo lo lai faftai ia tel tono le nawa to mo wa malo si lo sunga ile ni tai fo mai le lunga le wala ma le tato traffic ia awale nga u sumai o le hotel fitu ia lo le ia ile se va no ile nga ku ile le ka vale ngi ile polo ka pe ia le nga sa wa ka vale sa mai o ke lo pe ka ngi le valu ia ma ka lo ka fa lu nga le wala ia le polo ka le la ile ni tai ia fa malo le tunu ia pe fo yo na ia ile ni tai fo ma le ni su fo ia ile to fo ma le nga la wala le se sino fa viviango le tai o tell mai ia fa fo ngal to watu no e por kala me fanga solo e me se foi o le fa soa ala wala le o le si fonga sa mol to e pi fa fianga mai la foi pese ale tu sitala maletai ao Susu ila wala so sala le fungala au mata la uau Leitio fo isamo fai on the tile Le amatanga ole asofa popo ole olanga Tile nai matani ufea ngai maleata Betala le leu aso ai nei Samoana Soti tau fau le sua manie o le vine ula Mafau fonga o le lupe luma o le moso oi pua Le langa alua pua ina mai lona malongi Le asofo ua poa ina ile Samoa moni Leitio fo i Samoa fai ona taia Le amatanga o le asofa popo o le olanga Le tai au nai matani ufea ngai
so ai nei Samoana.
Temele watia le tautoma le nanga la wala leo le siufonga o Samoa le tuaipi ia i le neifo i vainga o le taiao le nei ua te 5 minuti o na anfa leo le tu lai fitu ia i le neifo i taiao fōma le nei aso fōu wha malo le usu le atunu ma malo fo i le whianga ia le atunu ma le molina o nei whanau a onga ia wha malo i le nei a tātou paanga o lo mafutu mai lunga o le tātou Facebook page ia ai me se foi o le mai mo mai e o le malo le tunu i tunu e mau ia ai me se foi o le ni tai au fo o le na vala au mai nisi o le tato atunu ia pe o le nai malanga atu ia ile motele salafa ia fatalo fatu ile sunga ia la lo manu ia le to fan fo ia mosoe ia me se foi sale aula ile nai malanga atu le motele salafa ile vai e fa mo le tātou ofisa nae malanga tuaia le tātou au le nai motele Oi se fa mo le ofisa le malanga ok fatalo fatu ia le sunga la lo manu le nga le na uva vai atu o le fatalo fa mai le to fa se le ula i Italia ia ana wa pele o le ua fa mo ina le to fa se le ula ia vano fo ia malingi lungo o va fo ia o le melna le ile seila no va pele ai o si kalo fa so le si so ino sa le ula li o le o tau mai o le ua malanga atu ai le ai la no vingo la malanga atu mo je sa la fa ai fo la o fatali mai sa la fa ai ke lona ga kala kari mer ko kolu o le le bala mai le bala mai ia le sunga le pule ia palauli ia mo fa pe mai ia pe ia la wa tali mai ele au malanga le la wa atu ia le ko sa o ia le siga kale ke le nga seila ile vale o le sunga masoi ia wa ka so le fa la kala mo me o ka ka vo ia wo le vo yo nga fel wa i va le vo yo na tabelo milo la lo langi ia me sia ia tunu tele yo la lo Ea wa Afrika ia ma soe ia o te loa ua mantua le ai seisi o lunga o le wafu o lunga va ai le si le fio ma soe wa ko ikia vai so uma malanga i ma soe le mo tele se la vai ia
te la lau taimi fo ile ia ele tai ona I misa taimi fo ia tumu o va I me wa sofia fia e kausa ilinga vango ila ko malanga saba ia ka kangi mo soi e nga laku ai o le wafu a nga ilunga le kapikengi vai se vango la ukava io e kuai foi la maso e ka so foi la man e wa le sira ka wa e se foi o le ka kai o le ala e al ka kai foi o le vasar ka so e ka kusa umala la wa e wa fo ngi fu ya sale au la ye sia e wa sale au la ye ke le ngadu I ka dia foi mai ai al ko lu ale ngare wa ko ngali sa vai ko yo ma e tai au le na usul to tele e va tala fa tui nei fale inga le vo usul nei tai au ya malanga me nei tai au I lunga la wala ya le fo ua matala ni so nei fale loa ya o ma wai fo I le puti ko fe la to ya wa fo ia le fonga tau ma fale tunu ul tai au ai me se fo I la le au fai fa to anga wa ma te fo ona ai lu mo wala ya fo la fo tau talo ya a ke ro ele mele wo ya ile tulanga fo ile lu mo la wala te nei I o pe ua fa mai ale si fa to anga silia ale le fo la na ya tau talo lu mo no na fale ya wa fo ila le ise me ton ero vingo fa mtalanga wa reisi va nga va pe te sa we fo la tau talo I nei tato ma ke te foi e toni si na uta mai lima tala ya a ole fa to anga wa ku lima kala nga pe lo wa ku lo se la tala ia wa ta wo foi le vangal le foi fanto anga ia wa kamai e pule ala ko la ko kai te pule ala to ia fia malolo a morfai ku lai malolo au kan ko la e pule la kai mi ia sa le ia awa sa la ile se son do sa le la foi la de ta vale te foi le pas taxi te u fe mal tal alto ina na mai ke lo eli uso me ale te fia I la ngal wen o fa kwea ya la ngal wen wa pos la le ngola tal ya wa pule a u ke mi ke a u fia malolo ia o te lo to ina la na o na ia na ta vale ya na isi la ta vale light ya e si pos le lunga wa le me vangale ka mi milo e su ele turn in eu mai vo la vai ya so le mo le turn in wa pese la uri mas fulu pe lua se la uri mele ku di vai so ya ke ya la ia wo fa popo ku sa loka o ka ika ka ke fia wa ku ngale le fali ke ale foi mai sfurkala ya ele o av text ya io ele fa pe o fa ya to le tulanga ya o isi ya se ko foi mai lo fa so ole si va nga foi le wa ma to foi lo mola wala o me o tato moli foi ia tato fa o le fa me o moli singa ave o ka fa pe o moli sa vai ya o le to te le la fa tau moli ya o mai tau ina foi I lumo le wala a ke lo le tu a vai nei te fa manongi se tu lo se fa no manongi foi sa mal tai a sa lo la a fa kausa o pe pa moli tai ona foi lo le e ke lo el me go e ke o mai pe ya o le nga spray le fangu mangongi foi ngelo la nga flavor le moli o se makua ka pe a ko le moli singa le mangongi le fangu mangongi pe a sa lu tai ia sa ola ai o le me foi la ka ke fai ko foi mele le la au le moli ia pe la nga ka o ke me usola le mele o ke ya le fai ngon moli singa a mantu o le ia ka ko moli vele ka o moli sa mo o le ala me o fai ngoi fo le moli singa o le moli singa fai ngoi le moli sa vai pol moli sama ia o mele e la sama le moli pe a fu a manga ia ala ngai foi ala ske mi ke va ko me ma ka le moli na le moli me mata sama tal tonu la ma e ata to e terina ma e amale tato talafo wa tala lo le yo le na se tala no mai la le tu no e mai se ala wala ai na le moti na e a o le bota to yai e al pol klame masani e o va vivia musica sui fe filoi o le eterina stop 10 to mo le eterina le fa vivia le nei mai le au fai pese ale kolisi o le fifi
Whawhiwhianga na mai le au whaibese le penino tia whau ma le whawhiwhianga I lunga le Eterina's Top 10 ma le pese wa tawa ti ngao na so le sami se e lisi whawhiwhianga Eterina's Top 10 mai le au whaibese le one High School Choir ma le pese Pele Ea. Oh,
Whawhiwhianga na mele au whai pese a Leone High School Choir male pese wa taua pele ea. Ea e lai tautua male unanga la wala leo le siu whonga o Samoa le tu pi. E na ua to e se fulu marfitu minuti o na tā leo le i tō la e valo. Whana na Jerome Gray ea male pese wa taua o le Sweet Lady of Waiole. As she starts another day, carefully she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. Sweet, sweet lady of Waiole, sitting by the highway, selling her papaya, green and ripe banana. Walking down the damp and rock and roll, her humble wagon stops. She watched the sun peeks through the valley skies, smiles and wipes the sweat up from her brow, moves on and starts her journey through the highway rising sun. And she would sing, sweet, sweet lady of Waiole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. And she would sing, now sweet, sweet lady of Waiole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Sweet, sweet lady of Waiole. Whawhiwhianga na mai le whionga i a whana na Jerome Gray ma le Sweet Lady of Waiole. Se lesi whawhiwhianga i te Rina Top 10 o ve bese le Bee Gees ma le Staying Alive. E nau to e se fulu marwha minute le i tu lai valo. Paul Kalame e te Rina's Top 10.
Whawhiwhianga na maleo whabesa le Bee Gees male Staying Alive I longa le tātou e Terina Stop 10 se ele si whawhiwhianga e a mai Kenny Rogers male bese Lo Siol e na mo 20 minuti o na tale o le valo tātou polkalame e Terina Stop 10 In a bar in Toledo across from the depot on a bar stool she took off her ring I thought I'd get closer so I walked on over I sat down and asked her name When the drinks finally hit her she said I'm no quitter but I finally quit living on dreams I'm hungry for laughter and here ever after I'm after whatever the other life brings In the mirror I saw him and I closely watched him I thought how he looked out of place He came to the woman who sat there beside me He had a strange look on his face The big hands were calloused He looked like a mountain For a minute I thought I was dead But he started shaking His big heart was breaking He turned to the woman and said You picked a fine time to leave me, Lucille With 4 hungry children and a crop in the field I've had some bad times Lived through some sad times But this time you're hurting won't heal You picked a fine time to leave me, Lucille After he left us I ordered more whiskey I thought how she'd made him look small From the lights of the bar room to a rented hotel room We walked without talking at all She was a beauty But when she came to me She must have thought I'd lost my mind I couldn't hold her Cause the words that he told her Kept coming back time after time You picked a fine time to leave me, Lucy With 4 hungry children and a crop in the field I've had some bad times Lived through some sad times This time you're hurting won't heal You picked a fine time to leave me, Lucy Whawhiwhianga na mai Kenny Rogers male bese Lo Siol le aile nei fwy vaenga o le tai au le tātou polkalame o le Eterina Stop 10 se ele si whawhiwhianga mai Leona Lewis male bese A Moment Like This What if I told you it was all meant to be? Would you believe me? Would you agree? It's almost that feeling we may be through. So tell me that you don't think I'm crazy when I tell you love has come here and now. A moment like this, some people wait a lifetime for a moment like this. Some people search forever for that one special kiss. Oh, I can't believe it's happening to me. Some people wait a lifetime for a moment like this.
Vivianga Maya, Leon Lewis, Malle Besse, a moment like this. So let's see from Vivianga, Save the Last Dance for Me. Yeah, Maile Besse, Michael Bubble. You can dance, every dance with the guy who gives you the eye, let him hold you tight. And you can smile, every smile for the man who held your hand beneath the pale moonlight. But don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. So darling, save the last dance for me. Oh, I know that the music's fine, like sparkling wine. Go and have your fun, laugh and sing. But while we're apart, don't give your heart to anyone. And don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. So, darling, save the last dance for me. Baby, don't you know I love you so? Can't you feel it when we touch? I will never, never let you go. I love you oh so much. You can dance, go and carry on till the night is gone and it's time to go. If he asks if you're all alone, can he walk you home? You must tell him no. 'Cause don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. Save the last dance for me. Oh, I know that the music's fine, like sparkling wine. Go and have your fun, laugh and sing. But while we're apart, don't give your heart to anyone. And don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. So darling, save the last dance for me. So don't forget who's taking you home or in whose arms you're gonna be. So darling, save the last dance for me. Oh baby, won't you save the last dance for me? Ooh, you make a promise that you'll save the last dance for me. Save the last dance, the very last dance for me. Vivianga Namaya, Michael Pabos, Malle Besse, Save the Last Dance for Me. Le tautua maleunanga lawala leo le siu fofonga o sa mole tu epi. E abe o ne ele tātou pol kalame le nao le Eterina's Top 10. Ia ile ni fo i vaenga o le taiao. Ia whamanuia le tua. Ia ile whianga i fo i o le tamaitai o Eterina. Ia ile haonga ile ne aso. Whamanuia le tua. Manuia le aso Eterina. Ia a maise i fo i ia o le whana wa onga. Mo se si whapoponga le tātou pol kalame le nei. Eterina's Top 10 i lona taimi masani la so taiao a falfitu i lungo le tautua ma le unanga lawala leo le siu fonga o Samoa le tu epi o tātonu le valu o si mai al whafonganga le tunuu e le toi whasalawino o tātou telefou mai le vaenga o telefou. Whaafafonga i telefou le siu fafonga o Samoa le 2AP i lunga o anala leo 5 fase fulu amo fa mo tasi o fitu tesi ma le fa iwa tasi tesi ma le tasi ma le fa mo iwa lua tesi ma le tasi ma lunga o le Sino app ma i moa iai i lunga o le 2AP Facebook page ma le ala ata le malo o le TV iwa
le si ufafonga o Samoa, le tuaipi. Tala whalapa le whaafunga anga le tātou atunu u ai alo mai au se whaapoponga o tala whau mai vai whanua. Ua talia le whiunga le ama malo le malo i atu e male li whanua wa ale toa soa lau vi le lua. Le whautuanga le whiunga le pale mia i awhia mena o mimata awha, ina ia whaata ape le pale mene, ai alo le atunu u i lana whainga palo te tele, ina ua le mawhaio na funga ina le ulua i whaitaunga o le tula whono tau wha au fia le malo mo le tala whaata tau le tupe, tau sanga wha le tupe lua whelua lima, lua whelua se furumani ono. Ua tu uina mai ai fo i le fina ngalo le amalo le malo, o le ua wha mawina i tūlanga lua ia le whautuanga, ma o le a wha awa wina pea, le tau aveina ma le whaafuina o le malo i le pūlenga whaatonu o iai nei, se ia ulia le tau au fianga mua, a le whono au whaitula whono e tusai ma le mta uputolu se furumani lua pui pui tasi, ma le mta uputolu se furumani tolu pui pui tasi, o le tula whono whaavai o le malo tūtu atasi o Samoa. Ua whaamawina le sosa i e tau whaasawa Samoa le isi a fia ngaunga o le tau i Samoa la vaia. Ua ta ua le whaititia o le awhai o le manulele o le manumea i o tātou lau whanua. Ai o le manulele nei, e whaapelepele tele ia ina i tua a aua o aso watuna i, o le tāsile nei o whailonga i loa i Samoa, o lana manulele o le manumea. O le whaawawina i peo na whaaleanga ina o le si o manga i whaaleblave whaalena ture ma fo mai i whaatinonga tangata. Ua tau le maua i le manumea se no fuanga i saunga le muai, ma ua ia li taritununga, ua sola le manu. I se ata pupu una tu whaatasi ia le sosa i e tu whaasawa sa mua mana paanga, e whaatatau ia latu sa ilinga le nei manulele, ua ilo ai le isi taunu unga e matua i whaanoa noa i loto. O nisi o le tātou atunu uwha apea i male tupulanga la lova oa, lātou te le iloa fōlinga wa aia o le manumea, talu ua tau lewa aia, ai o le vaenga le nei o le soifuanga i Samoa e iloa ai le so tanga o tangata ma le si umanga, o le te le o le silafia, i la au ma o i mamanu e patino i le tātou atunu u. O le titi fo i le silafia, ua whaalia se pepo whaamtalanga mai le sosa iete, o le mafuanga le nā e whaawawai peo na whaia e tangata whaatinunga, le talawhea ngai e peo le tātou wina o la au o lo o whanga i aile nei manu, a toa i male ta whana i no manu lele, o lo whaasolo a o onga, ai ua le mapo i lava fo i male sa i linga whaiwhai pea a le sosa i e te, whaatasi mana pa anga le tau mawhai e whaatu mawina le si umanga, ma meo le natura, ai ile te metasi e te ea tuai, i suinga o le tau. E to tele atufa na wolo no foi Samoa nei u filifili le au le manu Samoa la i tipo le tuni manu Samoa le o malanga i fiti mo le tamulisanga la kapia le tulanga le Oceania mo ila tau ila lo le luase fulu tu sanga le matutua i le pepo whaamatalanga mai le kapi Samoa o ta uai to se fulu ma le lima le italavo o filifili mai i kalapu le tunu u ma le to se fulu ma le toru na filifili mai i atunu i fafo ai o alo lava o Samoa. O le ulua i taalunga le manu Samoa la iti na taa aloai ma le au mai kānata i le asou. O le asunga fua a sau nei o le a taa aloai ma le au mai tunga, o na whaai ulea i le taalunga muli muli, o le a taa aloai ma le au mai fiti i le asato nai, le asafito na masino uni. O le au la le nei wa filifilia, e o fiaile li o Paul Wolf Mosoe, Harry Hanipale, Kai Pule, Komi Tuitea, Konstantinos Moananu, Jonathan Apelu, Faletui Fifita Tupa, Totoa Junior Auvaa o le tasi leo kapiteni, Arthur Solomon Moore, Tasesa Junior Henry Volkman, Simon Ne Manisuma, Yerome Tau Ili Ili, Charles Fuimono o le tasi fo ileo kapiteni o le au, Genesis Yuli, PJ Sua, Corey Leo Mangajan, Eletise Ese, Talalasi Kos, Nayo Lalawa Fionga, Peneli Upetai, En Hagari Puaba Pepese, Penese i Jerry Sally, Tony Kaisalika, Sevtalanga Peau, Vaaiva Vaai Wolf, Charlie Salivao, Christian Lealofi, Mama Anai Male Wai, o le pulenga o le au, Fuimono au I matangi sa pani Bomare o le whaia onga ta iuru le nao le tātou au, Andrew Fusi Williams o se tasi o whaia onga langolango, Puli angatele whaafau a mate o se tasi fo o whaia onga langolango le au, ma ilo potu le avasa o ia leo le whawhautua, Apollos Paramoa o le fo mailea mo le au,
ma Harry Jr. na Ryan o ia leo le tai malanga o le au ale manu Samoa la iti. I tala le Pasifika, ua le iputia e le tio whaapau malua New Zealand le o atu le fitu se laulua se fulu le fitu. Tangata ua maua i le whaamai o le tenki fiva po le fiva o pona iwi te tono le atunu o tonga. Whaasa lau se fulu le fitu i la tau mai le moto o tonga tapu, ma le toa tele o whanau e o atu le toru se lau se fulu. O i la tau o lo o au mau i le moto wawau i le atunu o, ua maua i le whaamai o le fiva o pona iwi. O le ua le manofunofu ai le mtanga luenga o le soifua malolo ina i le atunu o. Ai ua whaasolo a la tau ngā luenga e whanai nai no fuanga ese o le atunu ue me se lava i ofisa maonga, whaapea fo i manofuanga whaitele i vaila au e tinei ai le namu i le atunu o. Ua whaapamafa nei fo i male mtanga luenga le soifua malolo ina i tangata uma le atunu o, ina ia no fauta i vaenga uma te tauno la tau whaia mo le tuma mala tele. Talafona mule nei vaenga le aso manuia tele fuafanga o whianga iai ma seo tatou atunu o. Whaafafonga i talafou le siufafonga o Samoa le 2AP i lunga o anala leo 5 fase fulu amo, whaamo tasi o fitu tesi ma le wha, iwa tasi tesi ma le tasi, ma le whaamo iwa lua tesi ma le tasi, ma lunga o le Sino app, ma i moa iai i lunga o le 2AP Facebook page, ma le ala ata le malo le TV iwa, le siufafonga o Samoa le 2AP. Le wala leo numero tasi Samoa 2AP le siufofongo Samoa vala au mai le vaenga le maketi mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto maua le whamama avenga mo oe malau bisinisi ua soo ai Samoa Amerika Samoa toke lau ma le lalolangi atoa i ana la leo a mo 5 whao wha mo iwa tasi tesi ma le tasi iwa lua tesi ma le tasi o fitu tesi ma le wha vala au nei loa i le telefoni valu whalua ono tasi fitu ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa 2AP le siufofongo Samoa numero tasi.
isi nao tātou whawhiwhianga musika sui whewhiloi o le ni fui vaenga o le tai au. Ia, i le tautua ma leo nanga la wala leo le siu whafonga sa mo le 2AP. Ia, ai me se fui, ia, o whawhiwhianga, ia, ma le tawalunga i o le Port-Kalame. O le Enterinas Top 10, ai me se ai, o le tātou talafobe o na whafonga meila tunu. Le na saunia matapina ina, ia, le sunga ia matawaina isa ako. Ia mai le vaenga o tāna fōu, mai vai whanua la wala leo le siu whonga o Samoa le 2AP. Ua sifun matolo minute leo te ai le valu va ai, ia, i le nefo i vaenga o le tai au, tal tonu le na lava tele na usu mai le to tele. Ia, i le nefo i tai au, ia, e me se foi, ia, o nei matua mole moli ina o nei whanau. Ia, o le tūlanga lava na o le whapupu fo le whatalofa le sunga tupai, ia, i le nei vaenga o le taia. Whatalofa atu i la tōlo o mafuta mai lunga o le tātou sino app, whatalofa atu se o so ia Benjamina, ia Benji, ia mafuta mai nai New Zealand. Ia, o le o whantoa mai a ia ngā luenga. Ia, o le whape mai o le matamata mai le YouTube le tai au nei. Ia, whatalofa atu so, māloa ngā lue. E le ngata leo ni sio, pa anga masani o le tātou le tio, i le ngata Samone, whapena fo i tunu o mau, leo lo o mau mai le si ufonga ma le tautua. Le tātou whalawale si whasara lau le 2AP. Ai, o te loa nei vai aso ia ma le tūlanga fo ilo ia le nei vai tau o te loa o le vaenga tau fo i le leo le whamanatu o tātou le stala mo le whainga palota. Ia. O lea ua leo te po ma le o lea ua whapena o ia i le unga whono le palemene le na usui le vai aso le nei whaata apel palemene ina o le pasila na tala tupe ia o nei tau sanga whaale tupe. Ma o lela ua tu e fo ila leva no ile tunu ia e tapena i fili o tatu te tai ia mo lesi fo i paia inga 5 tausanga ia po le paia inga lona sfulu valu o le maita wa tu li i tuin ia mai le nei va ia so in ua maua le tala ile so lua ai fia ko kiki ale o fia ku ia ka vale fo ile o isi ile to tumu ila to ma so ta vale le teimi o po le fia fo isa mo le mawina le po ai le poti la ta mai le va ngale komisio fainga palonta o fa mawina ia mai ana po o tu le pasene le 5% o tangata o le atunu le wa mai ona fela tu le stala no winga fa ye 5% ia to fast food valu pasene fa so polia le o ila to fo ile anga va ai le il fainga palota no winga ele ika ia a fuala ia ile o le ua tatu ia nei le tapena ngol fainga palota te tolu masina wa to sa ia ma le tula fo ile le fainga palota lua fast food maleva lo ai e tolu masina mai le taimi e tawen fa il palo tele no vinga fa e tolu masina o ka ko kilo se meo se tema solo ku ia ki topa e ono fa ia ise tato fa nga palo te wo le wo malele le na fionga la malo o le asolua o le va se folo no vinga la stolo uni o fa ma ni ai la lo ai inga le tula fono me le fa vai ma ulunga o Samoa o le afa ta pe alo ia lo palemene ia manga ilo le o le sui fa olioti ia tapena mola na whainga palota le foi la ute tapena ti ai o tantono pea o le pea lo sunga le ai te tomo fai mai le tu malo le vante te le e al sami le ia pea le tu langa na le bota ueva ai ia pea reporti ia me se foi fam talanga le ana tu ina mai le tato official committee fainga palota la tunu 5% a fuala ai ia o le wa pasi male afa ia le o fai ia po pasi male afa ia le pasene le wa ia lu tato wa tunu ia manatua le vana pisa mai ia le ofisa ia me se vole le fionga le komsina ia me se o le wa alu tamusanga lona lua o le ai palasi ia le ala wo tupu mai le mele ia le ala mo le foi fa malo ia me se foi ia le faftai le fionga le komsina me se foi o le pulenga ma le fenga ruenga ale komisio fainga palota wa o le ana tali uma le tu no wa tau sanga fole na fua le fainga palota tele ia e peite ia ne ia e tatou tele mai loa ia
tūlanga o le tala o le tau. Ia me se foi. Ia o le whenga ia o teitai o le tātou watunu. Whamalo foi teitai o le tātou watunu. E le whaingo fie le lātou ngā luenga. Ia ma le lātou foi vala awina i le teitai ina o le tātou watunu. Ia me se foi o le manuia. Le manuia ma le lumana i o Samoa le aua pe ona tau ave foi e nei o tātou teitai. Ia me se foi o le malo. Whamalo atu i foi. Ia i le tātou teitai o le tātou watunu. E le whaingofia le lātou ngā luenga. E whaingofia. Fia whatalofa inisi o tātou paanga i lunga o le tātou Facebook Live. Ia po le tātou Facebook page o lo mawhuta mai. Whatalofa atu i a Mrs. Onalote. Hawe mai talofa and good morning. Manuia ngā luenga o le neiaso. Alolofa atu mo a inga i Samoa. God bless. Ia mawhuta mai na i Brisbane, Australia. Tali vui. Hawe mai soifu manuia i le lua vase lua i le neiaso. Ia o lo o mafuta mai lunga o le tātou Facebook Live. Tamara Mikaele, whape mai talofen, good morning. Ia i le tau ofisa mamalu i le tai au. I le nei tai au fōu, le fōu i e vai vātu fōu i le pōl klame mātango fie. Manuia tiute mga luenga o le nei aso. God bless you all. Ia tai au manuia, good morning Tamara Mikaele. Ia o lo mwhai ana mafuta mai lunga o le tātou YouTube channel. Ia mafuta mai fōu nisi o tātou paanga. Ia i le niva hengo le tai au. O le po le na whai ele tālonga le State of Origin. Ea mantua. Tāua tālonga lea e whai a sina ese ai o le tunu. Wai le au le sa tapua i le vai. We always are the blues. Always blues. Yeah, blues forever. New South Wales. Ea mantua. E ho tālonga nei e o e po wape o le au le blues le te le ita tu walum whanau. Yeah, walum whanau Samoa. Ia Brian To'o, Stephen Creighton. Ia manisio ala foi le sata alo le toa. Ia na inga mo le blues. Au ke vai ko nga po pese maliu foi le sa fai si va le Maroons. Le Queensland Reds. Le Queensland Reds. Ia vai ko nga po ia wanga o le fia bi feka ngi si galo fai. Ia e mo le toi foi fa mai singa. E sui lango le Reds. Ia. Wa pe nanga ngola e mele ulang moanga ngole wa. Wa ke au le ref. Se forma le valu i le ono. Suma le valu i le ono le tālonga ni. Ia mau se tālonga whai taulia foi a wai tele na lunga la loa foi Australia. Lunga la loa Australia i le tālonga. Ia e mantu e tolu tālonga. Ia and plus e fua foi ia le tolu tālonga pe a whai. Ia e so alman malo le New South Wales. Ia a pe ala te man malo ia le Queensland Reds. Ona sa ili lola ia talonga mulmule talonga al fai no fa maloi le au tapua. Fa malo foi le sunga mata waina. O le na fai mai mata waina o le sa mai ona avela na si ia lofa. Si ia lofa ile la tau au le. La tau au le o malolo el pon po. Ia e o me monia ia o le filfilia foi oi. O le filfilia foi o le sunga el fai o nga ile talonga le pon po. Let's out tell it na vai. So le ia ole kulanga foi le wa sa o tele I manta I le talonga antona po. Ale winga la fam telanga. Ia ole ai te mo fai mai ale Reds. Ia ai pe falling mai le ai le yosiale to la la to ia le Reds no mele ia. Ia u te fai atu ole to tele o ila to e lango ile aule Queensland. Automato foi tau foi le tau sangon tu le foi sa masi tu ia le blues ia o le malai foi le tali malo I Queensland. Inga ko le blues fai fai le miti la va ngale lungo la tu malai. Ale folding mai le ai avo. Isi tato tu no e mai sei la tu mai se foi le so ia matau ina. Ya lo fai. Oi. Ia fa kai fo ile sunga mtawa ina le o faia masui o le fo I inga ia matule le si o le ale o el tanto vala au vai ia talofa o ia pe alo to alo se lo talanta to le na telefoni lo ta si falo lo numero del telefoni in fa vala au mai ai ina wa tanto ia por kalame familianga wa soi fo ma se fa nau
ia ai me sei foi ho asu fa manalu asu fa malu ma asu fa manatu ia ile nei foi a asu le asu los fu male vale nei ia o me ia ai o le nei vano ta o mo le to ia lo fa anga ia ele fa manatu no le anniversary ia nei o matua ia ile asu le nei le tu sanga ia fi va se la u va se fululu pe sa ia happy anniversary mom and dad ia ta lo falta to vala au ta lo fa ya soy fumang wia le lua sa se lua ka wa pulu so ka le ringa ba ai nga fa mai mo we e ngo polo nga ka alo al mele anga ya al mele anga i foi so le pongel ka ka nga over le famo walunga so ya nga e tua mo lungo kala fa sol piko la lo langi ya kala mo ia mai ka inga mo i mare inga ba au ko mo e lua polo o mai ko mo o mai fa ko ngo polo o melanga mo sang sang ji ji so ka so ba o mai kele polo mo fa ngal ka lo o sa o ka lo nga pope ang ko for ka makalo mo lang polo ka lo ka ma la pas pas ya ku ko su pa ya Malo lava. Ya lava ma fu kam falongo ku sio ka ko ala leo ya me se le lua pa so ma li lungo le ya le ko ki kilo ya wa le ku ku le va sio ka ko uso ya mai ya ma fa mai o yo le pule ya kai mu ma ku ya I ngaka ni ku mu pe fa malanga ku sisipo ele ya ke le lope mo I pesa yo pola su ila wa la fa mai o le wali foi e fa kari ka un wa kol mala ya la vai ma fuka kuma tai mai ba ni ka ya o le malu ma le mali o wo si fonga la no ka mo ka ave o la tong pi ma makaka yo ya alu fa ku mo rua tai ya le ni lu fa iba ma la va singor nge yaso ya tai tele mo malo mo foi bon le yaso ya soy foi yo le sungai mo malo ola se tana mai le to anga mo malo le na ole ngo vai me e bola so lua ya len ko felo ya esa fa ole fo ma na yeli we fa manga kumai so le ile yeli wa sa ol kala fo ile me fa ka ko wa to mai no va ya o le e ke le nga tala no mai le sungai mo malo le fa ngala va mo ko ke le ko anga ko ya se tali le se va la talofa kalau lo sunga ya ta manuia ka manuia lo sunga ba ko la mo kala ma ya yo ngai lo fa ngai ba ku ni ko ya no ba ku bo mo nga ma ku so ma ko ni ya le ko leo sunga va fe ngai ya ele nga ko leo ngai ya ka ko pa nga ma sang ko nga o mo longa mo su mo ma ai me se nga isi yo ma kuanga mo nga isko ingol ka kopokana alo kile kwa ya la pop yo vole ma wo yo la kuswa si de ya lo sungo lo ka penga ai o fonga ingol ka kopokala me ka wa o pi mal ak ya pa wala me mo ngi ya so mo lo nga dwen nga lo ko nga wa ku ni po ya ngong ya fa tai lava nonu ya mole sound awal tanto por clame man we foi fe amanga we ngol nei aso ya so fo ya ni sinau tanto pa anga ya le tamai nonu ya lo ma fu tamai nai pai ya wo ngamo se lo fe lo inga ma nonu le kamariaka fa ngoi ya la le si nonu le o nonu le autu pe ya nonu le titi la le nei ya ngale fa mai ya pa ya o nonu matua la sala vai ya wa foi la isi nonu ya na fai lo mai tonu le tatu ainga
ia o le ufa e sua fampa pa o le sua fanonu la ke fa longa ko fe mai mo malo ka lo fa la inga sanunu a fe lo kala fa ko nga no o ia mo malo ana ia ko inga pe e lua pa e fa to anga talo to ina le si pa mo ko mama o le la fa ko a to le tia pula ia le si pa la wa mata ona wa mai ia fa ta to ho le sunga mo malo mo niu ia wa kali mai ko inga mai le ato niu ma le ma me ois io le vo ko ma fo wa ku ngi ia il fa lo maulunga le sunga mo malo e o fa pelo la le wa mai niu a mai yesi fu o fa to anga fu o fa le anga ale sa kali lu sua yo usa le ke lu mai me ale sa kali lu sua yo ile ma le sunga sa le la wo so le java la wo so le java le kali la sua ya mai la ngi foi fa ia sa le fa be mai se nga mo me fu ia o fu fa le anga ko anga mai le na ele lo aku la wa ai pai o lo wo fucking inga le ingo la lo man fa man ho la man ya paune yo tangata esele le laki le nei o nga yo sa va le wo ngi o kama ko tali mai le ya fo inutile ta po se fa le fo ila fa tali mai ia masina ia wa te lo lenta o tona po i tai mo ana ia le sunga ya mai ai fa pe au ma lu e to pe ngo fa ngo lo to ko yo ba ga lo fa ya lo ya lo fa lo te mai ya lo ma fu te mai pe o le wa ele to va au mai ia le wo le o lo so le ya le lo le to la au mai lo ya mai se fo yo le tama ma to ya so to mo ina I sala lava ya fa talo fa tu ia ai o le wa tala tatu no hoile mo le tatu asofa na wa twin ia mo ila to fa mana twin ile so fu ia ai e una to mo atu ia te wa fa manu ia to ila to ngol le tau sanga ile so tali ia tali ia Peter William Marvelo ia o le so le ato le tau sanga ia le tau sanga san ia ia mani so ila to la fa manu ile so ia la to so fu mas fa na fa ta yo ngai mang kwa la so o kali fa yo le ngol finge le yo e mana tu e o fo ia le tina fo fini te mana tu o la ko ke mang la be o mo meu o kinga o ka me ki o le lo so fo ka yo le e mana tu o e dad o ia dad le so ne ai fo man we tu ia le si so fu lo tau sanga o vai fa le so pida ia fa man ia tu ia le so fu pida ia ile ni vai ngol tau le la pe ia le la manga vo es fu lua e mo ka so mana ale la lo pro mai fa ko so McDonald ia io e lo tala tu per tato le na telefoni lo ta si fa lo te si fa lua ia fai ona vala au mai ai kon lianga wa soifua ma so fanau ia ado tato wa tunu ia me se fo ia ni aso fa malu ia me se fo ni aso fia ia pe o ia anniversary tu lang fa bena ia ile ni fo ia so lo su male ival ne o me le wa mata ona tawalunga ia le savalinga le tato wa tunu ni masina wa le Astona ile masina sa mo mola sa tato ia lo le fa maluina mal fa manatuino le tato tuto tas ono su to lu tau sang ono su to ma tu le savalinga le tato tu savalinga ia ari te vai fa monia tu ai ma te fa fo ile fa monia nga ia mo le fa manatuino le anniversary ya na yo tua ia ile ne ba ngol tai au ia mai so ila to u malava ia o famana tuina na fo ia Sofia o la to so fu amleola ia I mene o sakala me tau fa poiponga ia langa e kalangolo ngi mi o fa poiponga e le fa ngo fi le savalinga ia pe ata to sa vali ai dingi o fa poiponga ia wa o te loa twin ia o te loa o pe famana tu ile masina fo le fa tau sanga pe ia le ni me so
Ele sa ai foi, sa ai ia mau malo. Ma se ole linga tuine o ngai mo le fai ko lua ngai nga. Le ngai ko ka pokia. Ya ole na vala au mai ia le sunga ia la manu. Ya ole so lu su mal fitu le na atu le ono tau sanga o longa nephew. Ya le ono tau sanga ya le tali ia yo su aftai. Aftai o lo man tu la manu le wa so lu su mal fitu misi lu fu mal valu fa manu le so lu fu mal iva. E o foi le nei anko so. Al mele ke kau ku fasili. Ile po le mela o isa vai. O ke lo po mama o ke le mele o le woli fa manga ko ile anniversary a masoi. O masoi. Oi, a fia i tau sanga. Ai pe wa li masfuru e tau sanga le anniversary la masoi. O le foi le matua masoi la wai ai. Fast food. Paula tangata e matua tu le anniversary tau sanga. E a fa malo le sunga ya masoi. Asile ka ngaka piko sili o nga makau ki al ka ko ofisa. Ya ka ilo ai se si sa ka ilo ai se si apu e ka pu e ka le. Ale pu e ta le. Ali tangata e ke vai e le pu e ka ko inga e ta ilo ai se. Me foi nga le fi ai sa le au lai ave. Ia ma ave foi malalo man. Wa pe o le kengi ko ko lua le sa le au. Wan kama ko lua ia. O le apta vale o le sunga ia lalu man. Al po e ata o le sunga ia masoi. Ia ai ka lola sa le au la. Wa fai o manga yanga dua nga kama. Al before avel ka vale ko po. Ia ai fa malo. Malo. Ma ia pe ia nga wa fe night over. Oi, so le pe ia nga ingu ki che over. E ko maka ukia. Ai mo mo e lai kuwa i vai moana. Ai o voi. Ai o ka au pu po kala misa le longa. Vai le mama o me o ai kama. Va fa tu i le sunga ya lo manu. Ya mai se te malanga le to fa se leula. Ya o le wal te malanga na. Ya fai do tusi masoi. Ya ai so upo ele sunga la man. Yo fa pe o te utupe la man. E fa malo fo le tanto ofisa na o sumai. Yo o le mo walwa ngai o le pe o mai kai ko kasial ka ko ofisa. Ya le mo mai le sunga ya mafa. Okay. Ya ka ko foi la o la ko kiki o mai ia le sunga ya Patricia. Alola io Patricia fa vesi beka ko. Au te loa ia matauaina. Matauaina te loa tu ai mai. Ona pe a malelima il fa ia fa longa la lo tu ia to fo ia i sui le maroons. O ia le kadia mai ainga. O ia la tadia mai ainga. Ata la fa tu ile ia fo ile to fine ia Patricia. Le se o kala fa ia Patricia. E kero oi. O ka uma sui le langor ka vala Patricia. Ma man ko la mumu. Pa pe lang moli. Ya o lang moli o le uso le mumu. O ka uma sui. O le ala le lango ngai ke finga. O ka fa lang mo nga wa le mele we nga por ka longa le. O ke o fo u se si ai ko fe wa mem sanga maroon. O ka ka lango ngi ta longa nei. Pe o me nga le o pe o le singa me o fa finga ka ia nga usu mai lesi. O fa ngai fo ia nga o melka ko le ai o mai. Ka la fa nga le nga fa ia no. O mai e fa le va. O mai e fa le va fa pe nga o mo fa le pese o isi le nga pese ai. O mai e fa to pa to le stala. Ai vai a ko ka nga kala sa lo vale o mai la ko. Insole. Ia taua tele ia le vai nga le le si vai nga taua o le tulanga fo ile le wale o tatou tapena tu ile e tu to tasi ya o le fo ie mai tawina to tele la fo ia nisio fala putonga o aonga ia o le tapena ia wa fo ia tulanga on ia la tu savali ia le fa mo fa taunuina ia masavali ai fo ia le aso ia ma o le
o le tūlanga la tau ia toi whamanatu le whaasisilanga fo ilea le tātou o isi le tātou mek mtanga luenga wa onga manganu ia o lea na walau mai ai le tātou mtanga luenga ia onga fo ilea ka le sio onga le maloma a onga tūtua tasi la to fo ile fia wali savani masani le o le tisinga fo por tūtua tasi o ni tausanga o lea ua tatala lea wanoa e le stala ia anga umai le vaenga fo ileo whaafuenga wa onga por School Operations Division. Lea la e whaulinga mai o tai aulas whareili. Te tau na o tiai ua tāpunia le tūla e lima i le afiafi. Ia, o le whamanatu tāua na a whai o iaisa onga tū maoti o anga le malo o onga fo ilea e kalesia. Ia, le ion na fsota ia ne mtanga luenga wa onga. Ia le vaenga na pe on failo atu. Ia mo le stala ina o to wa onga wansa vali le ile asonga fua. Io ta ua yo le vaenga le pe ona ta ua le sunga ia va ai. Na mana tua o le pe o le famo mo ta ua ia ma le finangalo le mtanga luenga wa onga. Ia I tulanga ia. Ia fa pe na ona au mai fam talanga fo ia te me to lo wina ai ia sa vali. Ia pe yo le vaenga la valena e tele ina fa mamafa I tausanga uma wa le fa pe o tausanga uma e tele I tausanga uma o mai fa manatu ma le tualalo le al mtanga wenga wa onga ono te mi e fa I sa vali I to lo wina ia nisi o la sanga ta ua ia manisi fo yo vaenga ta ua onga te itasi ona le matango fie fo yo le fa fonga o le tato wa tunu ia me se foi ia o na yo tato wa inga mapaanga o le mfai ona pa au mai le fa malwina o le tato tuto tasil fa fonga mai I history ia po tala anga foi ia tato wa onga te itasi awa o lumama o le fale malo le la fai ele savali tele le ia me se o le manmalu le kalesia katoliko por manmalu fa ke po al puleanga pia Samoa le fa ele lotu fa manatu ia ile sa mantu mfaiona e maua ia por kalame atoa lava ile saudinga amata ia malisa valley ia ile tautua male nanga tatu wala leo le sifongo sa mole tu IP apia foi tatu wala ata ia malunga o tato social media platforms por tato Facebook page ia male tato YouTube channel fampia male tato Zino app o vaenga uma ia mfaiona e maua le por kalame atoa o le famana tuina o le ono sful tolu tau sanga o talu ona tuto tasilo tato watunu ia mai pulenga aisi atunu ia pe foi ona iai ia ile nei tau sanga o le nei wa te luas full minuto na tale o le valu ia ile tau tua foi ma le unanga ia ala wala leo le siufongo Samoa le 2AP ia se sina fanfifianga o le taiao ia atu liu mai ia fonga leo le tato watunu ia ile whauawina o le tato polkalame o le talofa Samoa le au fai pese ale kukama ma le pese fai fatoanga Oh, my
se lau fasifulu a mo I lau le tio whalongolongo ua soo ai Samoa ma le Pasifika atoa. Sifonga o Samoa, e 2AP, Fianga sui fefiloi, mai le peninsula I Mulinu. Over the top, alle 2AP. Nisi o tātou whawhiwhianga musika sui whewhiloi o le ni fo I vaenga o le tai au. Ia tautua ma leo nanga la wala leo le siu fongo Samoa le 2AP. Malo leo no sai, malo leo usul to tele. Talo whatu foi ia ele tauso ia isaia. Leo foi wa usu mai foi ia ele ni vaenga o le tai au antiu te masani. Ioi, ia ele ni foi vaenga o le tai au. Ia whamalo le atunu. Whamalo foi nei sui o le tātou ofisa nei poloka mai vailoa. Vainganga, pesenga. Ia, sa tala wha malia ia. Malia ia wa e tuai. Ia, e pawara le wha o mailo wha no I tuai. E leisi tangata foi le tusa la whatoala. Wa na ilo le arte mi la polo ko le polo ka ko I le pea ai nei no la fako aru ese maria usia la vai polo la vai polo re kai mi fai mi o le ko fia ke vele ko fi kwa ke ia ma le lo fi ngalo tu ai aku fa mo le ono nisi o tu me ko le la fako ala la fe mai vai ko kar va papel ke mi kongo ale ma singa poloka ia tara papas ala o text mo ia mo ko poloka I vailo ke lo ko bolata ma ya le taimi initiator le to ainga me voilele e fa mauni ai ko nga fa ngoinga e tatou pule ka nga text me ka ia la visi Lela vidia ko fama. Ya, ai le ra. O le text mai la kapule ve, wa ka text sa on vai ngol CSD for HR o ko ve. Ali elo finanga. O le ka ke kuai aku. O le be ka ke o foi. Fai mai kala. Le poloka kui vai moso tu lo pa I o la fianga o ta o fu. Ai pe ke ange pe o lua ko iki lua I ku la le ko o mai ya. Ke ko text mai la I o pe wa. O mala fai tu la mai le poloka ko I funga le ko iki ha o. Ai nei ro. O la fa ko o mai fole ula ke pola. Io e faccia no pazzi a te pora. Io ele ne fui vai ngole taiao. Ia me se foi tato ofisa. Me le mana il tato ofisa. Fia ia male ata ia mo ai foi ia mele ia nga al fala ia lengi a chef le wa huli le kai foi ia solo mudi kan wa kular kusa le wo fala au me foi le me ai le o no vela le na wo kopia pe sa kangar venga le vega ke wa kular wo fulu mai po chef me le wo uma mali me como fai mai kai au ole le chef le mo ko nga me foile le ku so ko wai le la langi wa falval o fa pe po le asi fa ngoi ke ia le o la ngona le vai fa ngoi ma ia ai no mo ko wai ya ole si ta uso e se lo finga o avel ta fa tanofa ia le sunga le suita mo fai ma le sui fa onioli le sunga ia el shon I kalo fai mantua o lena usufono el shon vai aso lena fai le sunga fono le fakasa makan ngome el shon ilano fai mai shon wa matona ia langona ina le musmusunga o le ala ke le lo pusa pa wala lang kala me uso o langona ina le musmusunga o pa wala ia nga o le ala ko fisiri no mafofau po le ale musmusunga po le ale musmusunga le o musmusu le so mafofau ia musmusunga no musmusu ka o te lo la fa pe tu langa o te vai fu ona la ai o la ai fa fai puli
fai pule. O maho whang, u te loa le ua manta o na ngā i le tofi. Au te loa wa, au te loa ta ua le lao e whasara lau i e whai ungo pālota. Ia. Alona winga wa mana tuata leo whasara lau menei. Whale pālota numero tasi, ia sau leo le lisi. Fia, au te loa lao Sean. Wa whai whale pālota. Whale pālota tasi lua tolu wha, e le ini pālota. Falpalota o palota o mo le sunga o falpalota numero valu eleaya malo le uso malo le uso ya usoni a se foi ya le fionga ya mangele malana vaenga na le fionga mangele Timothy ya le sunga ya vai ya o vaingalepa ya o soalo ya maltato vaenga insinia na ele faingo fie foi nga wenga na tato usoni fa yo le fepe e lunga o pou mawalunga kilo mai lalo e ka kelili a voi lele be ana o mena fira o kala o le mio vale ia vera ko isingia e fa pe e kuse kelen fa kinga ngar fepe ngar pe aus kambo sefo pe aus kambo sefo e lunga o pou usara o sefo pero le okay ya la ko ya fa mano le fionga ya mangele malan vaenga le faingo fi ya wow o isi vaenga ia o le tatu mtanga ruenga le fiso soani mai tatu ngwenga tatu litio ya me se foi vaenga le ICT ya le fionga ya uso malana ia foi pito la au malana vaenga fiso soani foi ia tatu connectivity ma le tatu pelo na il tatu Facebook page ma le wato foi tuo tatu o nanga tatu fasala nga mai se ai o le tatu fa mo tele le o le fa maluina ma le fa na tuina o le tatu wono su to sanga o le tu tas ya to wato foi le fa manatu ya la il fa si silanga me le mtanga wenga wa onga tu ina mai ia le tala anga voi lele ia mai foi restala mai wa tai au le le foi fa sa onga le ya tai au le fa nga tai le stala mo nga fia sa vale ile tatou tutotas tale lima e tawono o tei ua fa nga tale vaenga ia ai o te lo le tawolunga ta por kalame twin ia ole sole ufanga solo ita longa te to fito fa nau ko le sima lunga mo samo le la fa na le puna o i fa le ula ma wo so taimi ya fa nei ya o le twa tu le mai ta longa mo la anta 16 man manu o le sole mo ngo fo ya pesenga ya ma le ta longa la ta mai ta ilu twa tu ai man malo ai ko le so sile ya sane le tolu tasile le ai io ya fa malo tu foi ia ile fionga ile mtanga wenga wa onga ia minister le tato wa mtanga wenga wa onga me se mtanga wenga ta longa ia pule a onga sia onga ma onga titas ia me se le masi me mo tele sala fai ia ele tango fie le faingo fie foi vaenga ia ai fa manuia lava le tua ia ile fianga ia yo le fana wa onga ta longa ia ole ni foi kwata ia ma por kalame fa nga solo tal tonu va ai wa tato ia si uyo le o le tato polka oi le wa ko kiki anga o le pese o so fo mas fana ya vala wa tu le foi pese happy birthday to you happy birthday to you happy birthday everybody happy birthday to you manuia to wasofana manuia to wasofana manuia to wasofana fa manuia le atua ya fa manuia to wasofana o le tato watu no tawalunga tu e mal tato por kalame o le talo fa samo manu teleina fe au manga luenga alo tato watu no to fa soifua